Hola amigos, ¿cómo están? Hoy vamos a ver una nueva navaja. Esta navaja se llama Cyber-Tool. Es la M, hay 4 modelos, hay una más pequeña y 2 modelos más grandes. Pero este modelo en específico lo estaba buscando por algunas razones. Yo creo que es la navaja más completa para el mundo del vapeo. Tan es así que hay una marca, tal vez ustedes la conozcan, una marca que se dedica al vapeo, se llama Statqual, es esta marca. Esta marca hace atomizadores, Statqual. Esta marca hace atomizadores como lo que es el Reloaded, que es este, los Squape. Estos ya tienen algunos años, hay unos más nuevos. Y esta marca sacó una navaja edición especial de este modelo. Obviamente con la serigrafía de la marca, en color blanco, muy bonita. Les dejo unas imágenes. Por esto mismo, me di a la tarea de buscarla y adquirirla para poderles hacer una revisión y una reseña de ella. Bueno, vamos a empezar. Vamos a ver sus herramientas. Esta navaja no ha sido modificada, está en su estado original, así es como sale de la caja. No se le ha agregado ni cachas nuevas, trae sus herramientas originales, no se le ha agregado nada. Lo único que se le puso fue su rabisa. Esta navaja es un poco más grande, esta tiene 5 capas, como pueden ver. Si las comparamos un poco con otras navajas que hemos visto anteriormente, podemos ver que es algo más grande. Esta ya no es tan cómoda como para llevarla en el bolsillo, tal vez llevarla en una funda en el cinturón. Vamos a empezar primero con la hoja grande. La hoja pequeña, ya sabemos, esta siempre es la más filosa porque es la que menos se utiliza. Seguimos con el punzón escariador. El abrelatas con un destornillador de 3 milímetros. El destapador con un destornillador de 6 milímetros y un pelacables. Luego tenemos el palillo de dientes, su pluma o bolígrafo de presión. En este caso también tiene su alfiler de acero inoxidable, el alicate o pinzas multiusos con su cortalambre y con su prensa terminales, aparte de el agarre pequeño y el agarre grande. También tenemos las tijeras, gancho multiuso. Ya saben que este gancho es bastante útil. Tenemos el sacacorcho con su mini destornillador y como herramienta estrella, que es lo que la hace muy particular a esta, la que le da el nombre de Cyber-Tool, tenemos un extensor para bits, de los cuales trae varias medidas, tanto por este lado como por aquí.
Y aquí trae otros 3 bits, cada uno con 2 herramientas. Tenemos de estrella, plano, de cruz o Phillips y Phillips pequeños y medianos. Y la anilla, que también Victorinox la considera una herramienta. Estas son las herramientas que contiene esta navaja y pues vamos a ver cómo usarlas en el vapeo. Bueno, pues vamos a trabajar con su compatriota hoy, con el Squape. Vamos a hacerle una resistencia con esta navaja. Aquí podemos ver que tiene unos tornillos más pequeños, diferentes a los que hemos trabajado anteriormente en otros videos. Para este vamos a buscar un bit adecuado, yo creo que va a ser este. Y como podemos ver, entra a la perfección, la perfecta medida para estos tornillos. Y como podemos ver, tenemos varias opciones para varios tipos de atomizadores, no más para este. Ok, pues vamos a hacer uso ahora de la pluma para hacerle una resistencia. Como ven, le queda perfecto. Vamos a necesitar cable. Los alicates son perfectos para este trabajo. Vamos a hacer una resistencia sencilla, rápida. Vamos aquí la resistencia. Vamos a ponerla. Aquí nos podemos auxiliar de los alicates. Y esta herramienta también bloquea a 90 grados, como pueden ver. Entonces, ya sea que lo quieran hacer recto o bloquearlo a 90 grados, pues poniéndolo recta, y se me hace más cómodo. Y listo. Volvemos a usar los alicates para acomodarla. Listo. Así de fácil. Vamos a cortar los alambres. La tenemos. Este aquí. Y listo. Vamos a probarla. También podemos ajustar la altura del polo con esta herramienta, como ven. Bueno, vamos a probarlo. Como ven, está prendiendo bien. Perfecto. Pues ahora ponerle el algodón. Sacamos las tijeras.
y lo acomodamos. Ya quedó. Y ya lo tenemos funcionando. Como ven, así de fácil podemos trabajar con esta navaja. No ocupamos ninguna herramienta más. Aparte también podemos trabajar con nuestros equipos, nuestros mods. Por ejemplo, este mod tiene una peculiaridad. Para poder darle mantenimiento tenemos que desarmar, a ver si se alcanza a ver, tenemos que desarmar ese tornillo de ahí adentro y obviamente pues es complicado con los desarmadores normales. Para este caso vamos a usar esta herramienta. Como ven ya entró perfecto. Entonces nada más giramos, nada más giramos y sale el tornillo. Ya podemos quitar la pieza. Este es uno de los mods más complicaditos de desarmar que yo tengo, pero como ven es una tarea fácil, sin problemas. Todos los demás mods, pues bueno, es mucho más sencillo. Los tornillos los tienen más a la mano. Pues como ven, esta es la herramienta que recomendaba una marca especializada en vapeo, y como pueden ver pues ya comprobamos por qué es. Funciona muy bien. Me gustaría que fuera un poco más ligera. Hay una versión que no trae las pinzas, sino trae las tijeras, que solamente trae esta herramienta, que es más ligera, es más del tamaño de esta o de esta. Tampoco es tanto la diferencia, pero el peso en el bolsillo sí se siente diferente. Es más pesada y esta pues es más recomendable para cargarse en una funda en el cinturón que cargarla normalmente en el bolsillo del pantalón como lo hago yo con mis navajas habituales. Pues es todo, amigos, espero que les haya gustado el video. Denle like, compártanlo y hasta la próxima.